Hingað er komin Sif Sigmarsdóttir, bókin þín heitir Freyjusaga Múrin, velkomin Sif. Þetta er ævintýrasaga eða svona fantasía, er það ekki? Jú, þetta er svona fantasía kannski í anda hungurleikana sem margir þekkja og þetta er fyrsta bókin í bókaseríu, þar verða líklega þrjár talsins. Og þetta gerist á framtíðar Íslandi, eftir svona 100 ár lengst upp á hálendi Íslands í borg sem heitir Dónól sem er lokuð innan múrveggja. Og aðal söguhetjan er Freyja, 14 ára stelpa sem býr hjá ömmu sinni í þessari borg og hún heldur að hún sé ósköp venjuleg stelpa í venjulegri borg en svo fara dularfullir atburðir að gerast og það kemur í ljós að það er ekkert venjulegt eða hversdagslegt við hennar Freyju. En þetta er sem sagt svona framtíðar bók, þetta er svona ákveðin, nánast eins og bókategundun eða bóka skáldskapargrein sem er svona fyrir ungt fólk, young adult sem það kallað. Já, mikið rétt. Það er að verða mikil vakning í úlingabókmenntum þessar mundir og þessar fantasíur hafa verið alveg rosalega vinsælar. Byrjaði líklega með Philip Pullman sem skrifaði Gilda áttavitann og svo Harry Potter og núna er þetta bara með vinsælli bókategundum í heiminum. Já, og þú ert að skrifa sérst inn í þessa grein og þetta er kannski svolítið svona, eins og maður segja, svolítið dystopía. Það er oft samfélagið er oft mjög svona ekki mjög gott sem er á bakvið við því þessu svona. Nei, það eru oft mjög drungalegar þessar bækur og þessi er það líka og það má segja að í þeim finnst líka oft ákveðin ádeila á samtíman, bóki mínum ekki lausu það og það er svona það sem einkennir helst þessar bækur, það er drungaleg heitin og kannski svona ádeilan. Já. Og svo eru þetta náttúrulega spennusögu líka í aðra röndir. Þetta er vissulega fyrst og fremst ævintýri og afþreying fyrir krakkana til að lesa. En sko, þú hefur verið pislahöfundur lengi og hefur varst að fréttablaðinu og svo reyndar eftir komið núna til okkar hérna í morgunútvarpi. Já. Já, svona, það er það sem að menn þekkja þig fyrir. Já, ég hef skrifað pisla lengi og fylgist með svona samfélagsmálunum og það má segja að þau hafi áhrif á þegar ég skrifa, sko, þótt að þetta sé barnabók að þá það að fylgist með pólitíkinni á Íslandi, það er ákveðin innblástur og gefur mér ákveðnar hugmyndir og það eru nú nokkrir stjórnmálamenn sem hafa blásið þarna inn einhverja karaktera og ég leyfi lesendum að þekkja þá og ætla ekki að nafngreina þá en það er einhver íslenski pólitíkur sem komum fyrir þessari blessari bók. En þetta er fyrsta af hvað mörgum? Þetta er fyrsta bókin í seríu og ég hafði svona hugsað þetta sem trílógíu en það er allt opið þann þá. Það er allt opið þann þá? Já. Já, en ertu, mér skilst þú sem nýbúin að eignast barn? Ég eignast barn fyrir 3 mánuðum síðan og ég bý í London og dröslaðist með barnið hingað til lands til að kynna bókina og þetta er fyrsta barn og ég held að það myndi enginn sem ætti barn fyrir skipulega hlutina þannig að vera með barn og bók bæði í einu. Þannig að þetta er ákveðin byrjenda mistök, skulum við segja. Já, en segðu mér hérna, nú erum við nýbúin að fá þessa písakönnun. Bara í dag fengum við að fréttir af þessari písakönnun um læsi á Íslandi og þetta er ekki sérstaklega góðar niðurstöður. Þetta er náttúrulega graf alvarlegt mál og við þurfum klárlega að gera betur. En nú er sem sagt komin svona flokkur barnabóka í íslensku bókmenntaverðlauninu og það er svona ákveðin viðurkenning fyrir barnabækur. Og það er eitthvað sem við höfum barist fyrir lengi og ég vil meina að góðar barnabækur séu lykillinn að áframhaldandi bókmenningu á Íslandi. Því að ef krakkarnir lesa ekki, hver á þá að lesa stórvirki, fagurfræðilegu stórvirki framtíðarinnar? Þannig að þetta, barn sem les bara í skólanum en ekki fyrir utan skólanum, það verður aldrei annaðlega læst. Það er ekki nóg að lesa bara í skólanum. Nei, því það útskrifast enginn úr tölvuleiknum Grand Theft Auto yfir í Halldór Kiljan Laxness. Nei. En þú ert sem svo tilnefnd til íslensku bókmenntaverðlaunanna. Ég er tilnefnd og er afskaplega þakklát og ánægð með það. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn, Sif.